önceki gün teröristlerin döşediği mayının patlaması sonucu şehit olanlardan uzman çavuş Doğan Uçar Adana'da, onbaşı Durali Aydın Ankara'nın Çamlıdere ilçesinde, Er Zafer Korkmaz İstanbul'da, Er Kazım Çetin de Afyon'un Sandıklı ilçesinde toprağa verildi. Vatandaşlar cenaze törenlerinde bölücü terör örgütü PKK'yı telin eden sloganlar attı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde incelenen 57 saniyeymiş. Ne diyorsun Ömer? Ne 57 saniyesi? Yüzbaşı demişti ya 45 saniye diye. Baktım Cemil abi 57 saniyeymiş. Terörle mücadele eden güvenlik güçlerinin 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve gençlik ve spor ve kurban bayramlarını önceden kutlayacak. Estre çavan ne bari ne dilber a dilber. Cane civan ne eşine dilber a dilber. Estre çavan ne bari ne dilber a dilber. Ne demek o? Türkçesi ne? Gözyaşlarını akıtma ey dilber, ey güzel diyor. Vay. Çibikim hezdikim jite. Ezmi kavalim. Sevgilin var mı senin? Var. Adı köyde. Ne? Heci. Ne? Heci. O ne demek lan? Hatice'nin Kürtçesi. Canım, bir tane çiçeğim, aşkım, keşke diyemeyeceğim kadar uzağım artık. Başını göğsüme koyduğunda nefesin dolansın isterdim yüzümde. O kadar ısıtmak isterdim ki nefesimle sırtım. Keşke yüreğine en güzel aşk şarkılarını fısıldayabilseydim. Namlu bir dona. Yapamadım aşkım. Kelimelerden utandım. Ellerim ellerini sevdi. Dudaklarım koynunu. Dikkat! Gözlerim yüreğini. O güzel, içinde güneş saklı yüreği. Zannettim ki bakarsam korkmadan bulutları korkar kaçarlar. Elimden bir şey gelmiyor. Artık çok geç. Yalvarırım kızma bana. Bir bulut gözlerimi esir aldı aşkım. Kapatamadım. Olmadı aşkım. Onlar kaçacağına ben bulut oldum. Güneş dolu yüreğine yağmurlar yağdırdım. Affet beni. Çevremi saran bulutları dağıtmaya yetmedi rüzgarım. Sesini duyar gibiyim aşkım. İnan en çıplak halimle içime alacağım laneti. Affet diyeceğim. Nefesim nefesine nefes katsın istedim ama olmadı. O küçücük nefesi içine üfleyemedim. Gel. Komutanım ilaçlarınız. Gerek kalmadı Turgay, at onları. O kadar isterdim ki o minnacık nefes göğüslerinden sevgini emsin. Ama olmadı aşkım. Anamın fısıldadığı masalları fısıldayamadım nefesine. Oysa o kadar istemiştim ki masallarım rüzgarın yapmak. Bir varmış bir yokmuş da kaldı fısıldama. Ötesine fısıldayamadım. Alo. Alo. Alo.
yoldaşımın hesabını soracağım Kayan. Gel sonra din. O kadının intikamını alacağım senden. Ben de intikam alacağım. O kadının heykelini dikeceğim oraya. Yiğit bir adam gibi gel. Geleceğim komutan, çok az kaldı. Seni görmeden gitmem, korkak herif. 10 senedir savaşıyoruz biz, korkak adam devam eden. 10 senedir domuzlar gibi dağda yaşıyorsunuz lan. Binlerce genci öldürdünüz. Katilsin. Kendi halkımın kanını hemen sülüklerle savaştık biz. Senelerdir öldürdüğünüzde ne oldu, bitirebildiniz mi? Sen kendi insanını katleden bir hainsin doktor. Yıllardır ezdiğin halkımın adını ağzına alma. Ne zaman ezildin doktor? Ne istediğini de vermedi bu ülke sana. Özgürlüğümü vermediniz komutan. Halkımı kendi toprağında sürgün bıraktınız. Katliam yaparak özgür olunmaz. Dilimi yasakladınız komutan, dilimi. Bu ülkenin üniversitesinde okudum. Sabret, bütün sıkıntılarından kurtaracağım seni. Katilsin sen. Katil olan sensin komutan. Ya sizin öldürdükleriniz? Öğretmenler, çocuklar, mühendisler, işçiler. Bu topraklar sert komutan. Bu savaşın kuralları var. Sizin kuralınız çoluğu çocuğu kurşuna dizmek mi? Söylesene kaç tane köy yaktın? Bastığın köylerdeki masum insanların kanı var lan elinde. Siz bizi hiç anlamadınız komutan. Yoksulluğu halkıma kader yaptınız. Yoksul olan herkes senin gibi terörist mi oluyor? Bu topraklar bizim. Doktor, bu ülke hepimizin. Bu dağlar benim komutan. Git buradan. Burayı sana mezar yapacağım doktor. Git buradan. Seni görmeden gitmem. Karına git komutan. Ben buradayım doktor. Git buradan. Seni öldüreceğim. Burası senin mezarın olacak. O zaman vatan sağ olsun. Barış. Bunu Zeynep'e vermem istiyorum. Komutanım. Emretmeyeceğim, rica ediyorum Barış. Çatışmadan çıkamayacağım galiba ben. Orhan'dan beri öyle bir ses var içimde. Ölümünü kabullenemedim hiç. Komutanım, siz ne çatışmalar gördünüz? Zeynep'e hiç söyleyemedim benim için ne kadar önemli olduğunu. Utandım. Komandoyuz ya biz. Öyle romantik şeylerle benim işim olmaz dedim kendime. Seni seviyorum diyemedim. Seni seviyorum. Ne kadar zor söylemesi 13 harfli kelimeyi. 13 harf. Her şey kapkara Barış. Aradığım sorulara cevap bulamıyorum artık. Cevapsız kaldım dağlarda. Zeynep yok. Orhan yok. Her şey anlamsızlaştı. Bunu söylemeye cesaretim yok. Nasıl anlatırım burayı da Ankara kadar çok sevdiğimi? Neyse, boş ver. O ilaçlar var ya, hani aldığım ilaçlar. Merak ediyorsun değil mi? Bizim çocuğumuz olmuyor. İçim acıyor, içim. Barış, bunu ona ver. Ona ne ki? Ne zaman bir çiçek görsen kokusunu hissettiğimi söyle ona. Bir de affetsin beni. Yedek mühimmat gönderebiliyor musunuz? Tamam, bir gelişme olursa haberdar edin.